Salut la famille, mes agents techniques de la santé animale, mes docteurs vétérinaires, mes pensionnés en élevage, j'espère que tout va bien. Ok, aujourd'hui nous allons parler de la toux chenille ou la trachéobronchite infectieuse canine. Mais avant de continuer, j'aimerais dire à quelqu'un qui vient de tomber sur l'une de mes vidéos, si c'est ta toute première fois, de t'abonner à ma page Facebook Maria Estela, d'aimer la vidéo et la partager. Ok la famille, la toux chenille ou la bronchio-infectieuse canine est une maladie plus fréquente chez les chiens qui affecte l'appareil respiratoire. La toux chenille bronchio-infectieuse canine est causée par plusieurs virus et bactéries, dont la bactérie Bordetella bronchiceptica, le virus respiratoire para-influenza et l'adénovirus canine. La famille, comment se fait la contagion de la toux chenille? Retenez avec moi la famille que la contagion de la toux chenille se fait par voie aérienne, par contact direct. Elle peut aussi avoir lieu par l'intermédiaire des surfaces contaminées ou infectées. Les symptômes apparaissent 5 jours après la contamination, voire même des semaines. La famille, sachez que s'il n'y a pas de prise en charge du chien en cas de toux chenille, l'animal peut perdre la vie. L'animal peut perdre rapidement la vie. Les principaux symptômes de la toux chenille sont les quintes de toux sèche accompagnées de vomissements, aussi les écoulements nasales, la fatigue générale, le manque d'appétit, l'amoiement, la fièvre et les difficultés respiratoires plus sévères dans les cas plus compliqués. Comment traiter la trachéobronchite? Sachez avec moi la famille que la trachéobronchite, tout comme la grippe, le traitement est relativement basique. L'administration des antitussifs pour lutter contre la toux, aussi l'administration des antibiotiques en cas de cas graves. Le traitement doit s'effectuer en plusieurs semaines pour éradiquer la maladie. Pendant ces moments, il faut isoler l'animal pour ne pas qu'il contamine d'autres chiens. Donc, il faut vraiment isoler l'animal. En ces moments de traitement, l'animal doit être en quarantaine parce que c'est une maladie dont la contagion se fait par voie aérienne, très simplement, très rapidement. La famille, c'est ce que j'avais à partager avec vous. Si la vidéo t'a plu, je te demande de t'abonner à ma page Facebook Maria Estela, d'aimer la vidéo et la partager pour aider à d'autres personnes d'en profiter plus. À bientôt!